Šukar alen amencar ani nevi PNG edicija pe romani čhib. Šerun o ministri Ramuš Haradinaj araklilo eks amerikake diplomatea Louise Hale. Desisi pe taksako 100% vaš o produktija kotar e Srbija thaj Bosna dengja pozitivno efekti e thaneske produktipeske. Ačhoven amenca vaš te informingjoven maj buhle. Šerun o ministri Ramuš Haradinaj araklilo e eks amerikake diplomatea Louise Hale. Tro akava bešipe Haradinaj thaj Hale vakerde vaš o šajipe formiripaske ledipasko ano edukipaske umalje thaj gatisaripe profesionalune ternengo vaš te oven ano jekh bađako globalune dinamikako thaj amerikanjune edukipaske standardenca. Prezenca eks amerikake diplomatesko si ton zoralo astaripe specijalune ledipasko e Kosovako e jekhune amerikake themjenca, vakergja o šerun o ministri. Desisi pe taksako 100% vaš o produktija kotar e Srbija thaj Bosna dengja pozitivno efekti e thaneske produktipesko, kote vakerena kaj reslilo bajaripe produktipasko thaj gendo e butikerutnengo. Tro akava vakti dikljadilo kaj ano buteripe e dućanjengo sine bajaripe pokipjengo vaš o nesave produktija. Numa e ministre e trgovski te industrijaki Endrit Šalja vakergja vaš e Radio Kosova kaj prekul informipja kola si len akaja ministrija nane la bajaripe pokipjengo ano učo nivelja. Numa e Agim Šanini kotar e Kosovake Aliance biznisjengi vakergja kaj e taksa 100% kergja kaj te bargjon e thaneske produktija kotar o 30%, ini e butikeripaski skala kotar o 15%. Na ljekanipja vaš o kompenzipe našalde orjengo trujal e greva e sikavnengi, kerde jekhune ano bešipe komisijako vaš o edukipe reprezentija e mašteske zbašk thaj konsilije dadalarjengo. Ministri e edukipasko Šećiri Bytyqi vakergja kaj o zbašk si ton baš decisipe e problemjengo trujal o kompenzipe našalde orjengo trujal e greva. Bytyqi vakergja kaj si ton gatisarne vaš o arakhipe jekhe decisipasko, dži kana na kerena inateja. Šerun e komisijako Ismail Kurteši vakergja kaj ale ano agor kaj duj rodipje e zbaškesko akana si ton pherde, sebepi kaj o mašt si ton interesimo vaš jekh nevo decisipe phanglo kompenzipe orjengo. Phiravipasko talo ministrengo komiteti vaš o evolviripe proektesko autostrada Istok Peja Dećan Đakova Prizren, dikhljargja thaj miratingja propozipe vaš e finaluni varijanta akale proekteski. Respodipe akale varijantako avela palo publikuno šunipe realizime dizunence sa komunengo kova starla akava proekti. Ministri infrastrukturako Pal Lekaj vakergja o makatnipe akale decisipasko, kova putarlo drome detaljune proektesko. Maškaro javero vakergja kaj akala autostrada Kosovake putarla maj bari perspektiva ano kreiripe phanglipaske evropjune koridorenca. Sindikaluno amaljipe e trafikune ujripaske kontrolipasko mothavgja dar phanglo e Kosovake ujripaske kontrolesko. Ano lengo reagipe vakergjola kaj servisipaske operatori e ujripaske hungarijake navigacijako lele thaneski uči kontrole Kosovake ujripaske vaš jekh vakti 5 beršuno. Nume palo vakti vaš o ridikhipe akale decisipasko sine to 3-to oktobri 2018-to. Prekale sindikata Kosovake institucije na kerde niso vaš te len uči ujripasko than e Kosovako sa reagipjenca kola kerdile. Gatisargjona o aktivitetija vaš o lumjako romano dive 8-to aprili. Phanglo akava vakerena o džene biraipkane organizacijengo. Organizacija Romano Angunipeake više kato 15 berš, svako berš organizila hem manifestizla 8-to aprili. Ki džal hem kaka berš sijam ko plani ki godi te kera disave aktivitetija, kanle ačhal kultura hem tradicija Romengi. Pa me bičhingja savoren te učestvuizen i ki amare aktiviteti hem ki javer aktiviteti se organizina vera organizacies. Me bi propozičinava ko dikla neka avela katar ani Preluž, ko Dom kulture, Otar za 8. april ka ikerel pes folklori, ka khelaska, so panda. Pa, sine amen ćefi te ovel 8. april, te ovel harica, te kidas amen amare Roma, isi amari postava. Te na bistraska kazis, te ovel e čhavengi jekh turniri, te ićon o čhave, te dikhen kaj muzika, koda sine amen ćefi, te dikhas amen kaj si amare phrala Roma, te na bistras amare kazis. Ka realizirizas neko aktiviteti ano baš akava dive. Najviše ka keras neko aktivitete, save si sportiske, turniri, ka keras hem jekh okruglo stol, mislim, sastankos e gradonačelnikosa hem e Romenca andri Klemetina. Save ka dikhas so dži akana kerdzilo e Romenge ani komuna Beličaki, hem so si o plani te kerel pes vaš akava berš 2019-to. Te vakerav e dogri, sefte kova šungjum, kova anglajngjum kaj 8. aprili 1971-esko ano Londoni, ani Engleska, but loša liljum, bile dole bešende, čak stvoringjam amal romano društvo, Durmiš Aslano, em bile mangla pe amen o Roma pana pobut te angažina pe, te školuina pe, em te počnina te adikara akava dive, 8. aprili, te džanen but Roma hi maškar amende kaj na džanna so akava dive, em vaseske akava dive, em kasko akava dive. Amen mangla pe but te ova opširnije, po džaniška, phename da, te mothava amare ternenge, e phure, kaj na džanna ništa so akava, olenge da te čhuva ano umo, te džanen će akava dive, te adikara amaro dive, kaj siem amen odola baš pravo Roma. Unë i përfaqësoj këtë pyetje teme, që kurrë mos harroni emrin Rom. Ja, džanena, e amen sare džanena. Džanena kaj amari kultura. Se sa amari, sa me akate komunako mamušako mutra, sa e Rome siem amen akate. Nane me javer tradicione mesela, sa e Rome siem pišime, e džanena romane but amare čhib džanena lače. Na, festa te ovel. Baš mange festa te ovel polače. Se tano upina amaro tradicione bi tano upina. Baš tako. 8. mart, do aprili, i amaro dive, Romengo. Sa Romengo kaj Kosova. Amen manga amaro dobroloko da ektara te ovel pošukar. Demek te ave te nakhen kamende, o kutara katare. Na te mukhen žak. Ali mamuša ka festiven tumen? Sa na more, ano eteni čak. So ka keren len kere? A dere khape, e kere na herlija menga joka. Sar si pe meteorologija, disuno sam ano maj baro kotore e divesko sine phanglo sam ano nesave thana e hane bršindeske peripea. Kote diveski temperatura resla dži pe 19 gradja Celzusija. Numeni tahara džukergjola te ovel phanglo sam e bršindeske peripea, kote diveski temperatura ka resel kotoro 12 gradja Celzusija, dži pe 16 gradja Celzusija ano maškare divesko. Akava sine sa so akatisargjam vaš e Nevi Pjenge edicija pe romani čhib. Manga tumenge šukar no mesmer dive, thaj šukar ni rat.